An rudaton talk Irish nó siú idir gríomhach idir líon in féidir le daoine uastáta lethúil a eil agus fólam ó lá go lá ar chuairsaí Gaeilge tá réimsí áirithe an hasise roinnt blianta hain agus bhí focail an léon. You ha focail frídin rifost uairsa lá agus in sin bheith an dóile na uamniu. An dóile na litrú agus an cóheic in na núsadethe agus an sin chuoi muid céim chuntásaín sin agus tá seanachil an léon agus tá tuairemas 366 seanachil tafadaí go dtí seo mar tá gom náhfuiln san bliain ach 365 lá ach aber gur bliain breise atá seo an lá eile an. Chomáile sin tá bontas cainte agus tá cead fáilte ag Talk Irish an cuasa omlainn a chur ar líne. Go ddíreach is 10 ton agus is 8 ton do gannnear bé atá géirí an Gaeilge ólam. Beidir bhfuil a freastal a rangan na oíche nó ag déanú cuasaí eile agus a seart ais takeíochta é an suíomh seo. Tá saohar fáil ar líne nó fiú ar an iPhone, so thug le siúlthart agus an Gaeilge de fáca agad, agus tá sear fáil ar www.stadtalkirish.com agus an sin tá réimsí áirithe idir cluichí, fáclar, radíigh le ísládal, tá fóramán, tá álasan agus an sin na teanghhuilethe le suíomhanna eile, so tá sé lig an sin ar an suíomh.